Jang timpal aja ngaé TikTok ngoné to ngas. Apa orang? Lén waé aja didin sama Datu. Didin ngaé mah. Cewek mara TikTokan, yén cowok sejati anti TikTok. Nah, mun TikTok cang ngaé di jang TikTok. Nah, mun didin ngaé. Banci. Bengkong TikTok. Ada sekat kikis. Ternyata viral TikTok no. Cendol. Ternyata yang gila TikTok nih. Lugis no. Hei, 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 hei. Masa ibu jadi ngaé gitu, bas marong orang naik mau TikTok tuh bencong. Lah tiba tuh. Yang penting kan ya teng sing nawang. Ya, oh, dong masih tuh. Ayo, ayo, ayo. Ayo jadi ngaé. Ayo, ayo, ayo. Yéh, ternyata seken nah. Yén cowok main TikTok to banci, lunga kabalik ke mumpung ada nak ngajak. Ih, cara TikTok main itu lah. Yéh. Ternyata cek kéné laki-laki sejati ya, cek mengkap nih TikTok.